Na niretwa mathithio ni Purity Richard na ningetwa Maureen Kinya. Akuru ba Njuri Ncheke kuuma Igembe Central na North ni borotete abunge ba Meru niuntu bwa gukira kwao kagitene gaka Meru irumiri ni mpithukiro cia maitha na wamba bwa ndithia. Bakiaria bari gikarone kia uturu, ni baciititie kwandamana mwanka garune ya rais kwethirwa thigunku iji ikarika thirikari itaingia wirane bwa gucokia ndithia cia Meru gukurukira wirane bwa minista wa ukaria Kipchumba Murkomen. Marion Karugi na Chikinya. Baa ni akuru ba Njuri Ncheke ya gicio kia ubunge kia Igembe Central na Igembe North, bakiaria wendera bocemanitie garune ya Turu. Na kwonania banyamarite kuumania na mpithukiro cia maitha, bakiorota abunge ba Meru na kuuga batikwariria mpithukiro iji itiirite endwa boo, bara ni arithi batete uturo na ndithia ciao kwiywa. Tutaita kinyume na thirikari. Na tukuria tukirira ntuku cionthe, ana betu bakiorwawa na ng'ombe ciaeta, na uti muntu utwigua kiriro kietu. Thirikari yatwa tukathiata, tukathiata. Rwini makaindi akeya ringi, na nitukwona ajumbe betu bakiri. Ajumbe gwe tuthure ajumbe 11, tubwere kura. Iyo nabwete obisine. Na bwete bwe na mathaa ya uriri, na mathaa 72 na ya uriri. Na tukuria ajumbe betu bo ri, ni bakwona batu ni tuthirite tukanana. KPR iria twari niyo yonthe ni irathirirue ithira rimwe, ni ikithirirue githakene kuu. Nkwenda kuuria thirikari na ajumbe bonthe ba Meru, ajumbe 11 baria bathuri akuuge, ukeotwika Mumiru kuuma Buri mwanka Eombe, atithwa ai na haki kithakene kio. Yaani, kiriro kia Meru ni kiingue, kikarea kuingwa Ameru bakumia, na ajumbe bonthe ba Meru bai ndene thirikari ya Kenya Kwanza. Ni baugite bakabwithia maandamano ya thiri mwanka State House ucwa kioto, kethira thiunku ii ikathira ndithia cio itacoka. Twira thirikari ndi mwanka thaa ii, batuka tukubanga njira ya kuuria maandamano. Nontu kenda tuthikirwe, kethe bakurema no tuthikira. Batu tukeya kuria thiunku, tutiraigua mantu jau ya kuthiata ng'ombe cietu, na ikuiya uria cieru ikeya. Tukithiria thiunku tukaandamana mwanka Nairobi. Na ayumbe nabu bukarea, bukarea. Natu tukaandamana obisine aya ya Meru yonthe, tukienda kuuria nimbi twabuthurire twi na twabuthurire butukaria. Thirikari ikethirwa kuremwa ni kuoya hatua, tugutegera rais yetu, nontu niwe twaere kura, atwitikirie, tunengwe silaha, tukapambana na Samburu, kinya batu tutibwai. Kethira iya kora iya yorwane, kethi bo thirikari bukwenda. Nontu bakare utukulukira. Batu tukaandamana, nontu batu nika tukaandamana twerekerete ikulu, nontu utibio tutethia. Bakiaria na Muthuro, ni bauritie thirikari ibathiatire kwona mpithukiro ikuthira buru na ndithia cio ciucoka, na kethira ti uu, barua batitindikirua kuua two term, baitia wa thinene. Ka tukauga two term, na antu betu boroi bakathira? Nka thaa ii turona ajumbe betu nabo ka bakuthiurunka bakiuga two term, na riitwa ri two term, na batikwaria mantu jaria jonthe jakuthithika ki batwi, batwi raia, batwi into bietu biitite. Kwou natia tukauga riitwa two term, na tutikwona utethio ki thirikari? Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitawa Marion Karugi wa Naftali.